official stations. Mas pinalakas. Salamat, hindi makilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. D1KC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 3 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier. ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinlatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika. Sa inman na sulukan ringkunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asinlatika.
Tugang Diyos marhay na aga po sa indo nga boss. Sa dos na kita kan bulan na Oktobre daw po kita ni Nuebes. Banya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Ricky Sagayap. Maski gani masakit ang halanuhan ko. Lang hanggat may boses pa man kita. Nakasurvive pa man. Si karondang Raquel kaya garunangan na. Luminipat pa sa kuya Subayros na pangyayari. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa sentro ka na siyudad din Iriga, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito kan probinsya ni Albay, malumlum na naman po ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Epekto ini ka na tropical depression na si Paulo na naglaog na sa Philippine Area of Responsibility. Signal number 1 na dyan sa Catanduanes. Kaya niya ko malumlum baga, maitom na naman ang langit. Hoy, kasubanggi palan may nangyaring sarong makaturotreste na vehicular accident. Hindi po sa siyudad kan Iriga, naagihan ko itong van na buminodal baga ito dyan sa Lanob. Kan sarong edipisyo, digdi mismo sa barangay San Nicolas may mga nakabugtak pangani dyan na barikada sa lilikuan na mismo. Sa may kunhali ka sa sentro ka na siyudad nin Iriga, digdi po sa tuong porsyon. Tirong Rockmean inutan kan ban. Sabi kaya naka-hit and run da ini. Digdi sa may San Nicolas kunyan nagdududulag. At yan baka makuha niya to an kompletong detalyes kayan. 400 gadan, inda kung totoo. Maraman ta po yan mismo sa Philippine National Police. Tapig pa-follow up lang ni Ate Glenn ki Deputy Chief of Police. Ki Police Captain Villa Serino Vergara. Kung ano talaga ang totoong nangyari dapit po sa bagay na ini. Na may mga huring-huding baga na kapitan da. Ansaro sa binawian in buhay, pambihira. Kapitan mi pati duman sa Samuyang Barangay, Santiago, Ciudad Can Iriga, Santissima. Kundi dahil man kita kayan basta nagtutubod kumbaga mayo kitang basihan maraman tayan mismo sa Iriga City Philippine National Police kung ano ang katotohanan dapit sa bagay na yan. Tapos iniman pong nangyaring purunitihan yan sa Banwaan kan Baaw. Mga hobenes bako sa nang anomaly ang flood control as in corruption ang mainit na pinag-uurlayan ngunyan mainit man magin ang alimantak kan mga hobenes dyan po sa Santa Cruz ba bigla na sanang nagpunitihan itong sarong grupo kan mga hobenes kan Biyernes na hapon mayo subot pakimanong nagpasalian mga hobenes sa sidewalk asin sa tinampo na garuman sa na-shooting kan pelikula intirong dakop sa CCTV so insidente. Sabi kan saro na nakahiling garuman sa na subot siya nagdalan kan Batang Quiapo. Hapot kan saro na tambay nagpunitihan baka subot nagpustahan kung nagtatama mananggad si Bagyong Upong.
Diyan sa Baaw, alagad da inadagos, tapos habang magbayad kan na daog sa posta. Sige pa kung ano ang pinagpuunan kan kariribukan ay napangyari. Mainit talaga ining mga isyong ini, dapit digdi sa flood control. Pero para sa kuya, mayo man pong gayong kamanungdanan ini nag-iimbestigar, saro man na imbestigaran kaya. Nagtuturok doon na baga ay anong klaseng mga garumuro-murosan naman ini kan Senado asin Kongreso. Baka pag-abot kan panahon, mayo man lamang dyan ni saro na makulong. Yan ang dakulang kahaputan ko niyan kan sa tuyang mga kababayan. Ano daw? Matawaan ni Justisya, marisolveran daw ang rampanting korupsyon sa gobyerno kan bagay na ini. Yan po ang mga haka-haka kan sa tuyang mga kababayan. Kita naghahalat lang po kan kaabtan kan bagay na ini. Sabi ka na sa kuyang amiga na saro man na taga-radyo duman po siyudad Kanaga. Ini ang hearing nakatakod kan flood control corruption, ginigibo kita mga palpal. Sorry for the term. Garo bagaan obheto ninda lang magrautan sinda-sinda, magturukduan. Kesyo ano takaiba mo ang mag-agum na diskaya sa picture kung isipon hababawon ang mga aligasyon o ebidensya kan iba. Mema lang, hugas kamot, just come, pity pointing of fingers para ma-divert ang atensyon kan publiko sa pinaka-issue, institutionalized corruption. Such actions compromise public confidence. Garulugod sala na sa kamara ini pinaglilitis. What we are witnessing right now raises this question: is the Senate or Congress even credible to hear the case? Considering that several of the accused were members of the very institution tasked to investigate the anomalous projects. Yan ang masaklap dyan ta. Sinda-sindaman sana nag-iimbestigaran kan mga sadiri ninda, yung mga pagsusulit ini. Haloy na po. Yan nangyayari sa Senado asin Kongreso, kaya minsan maayo ng tiwalaan mga tao. Pag-abot dyan sa mga investigasyon na yan kan Senado asin Kongreso ta, inutil. Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Tabi Karonda Philip. Maraming na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Pinag-contact na niya to si COP, si Police Lieutenant Colonel Jeric Dona Sadia. Nagagad lang dikit na minutos Karonda Philip. Tanganin siya makaulay niya to in connection kay itong bareta sa aksidente o kaya road crash dyan baga sa Ciudad Can Iriga na sinasabing may mga nagkagaradan na Karondang Philip. Maharaman ta kung ano ang bilog na istorya. Ano ta garo siring kayan ito naging resulta kan nasambit na pong aksidente. Herak man kayo mga naging biktima kung sakasakali. Garo baka nagkasunudan lang sa Banuan kan Nabwa kaso nakagimanal daw o kasudma itong kuyan babae man na naligis kan truck for medyo ta ini nahulog sa motorsiklo. Itong truck na nagsusunod sa motorsiklo, iyon na to ang nakaabudal sa iya Karonda Philip. Kaya baga sunod-sunod ganyan ang mga aksidente na naman sa kalsada. Maging malikay po ang kabos, orog na sa mga biyaheros, sa satuyang mga kababayan. Talagang dahil pinipiling oras, ini pong aksidente, delikado po sa buhay. Kan lambang sa satuya. Urog na kung talagang malagarto kan mga aksidente ini. At ibadorat siyan Karonda Philip, makuanan niya to ang linya, otro ni COP Sadia.
kan Iriga City Police Station para sa bilog na detalye kan nasa bita report. Sabi pa man pati nagpapaliwas ang Iriga City Police Station kan official report dapat sa nasambitang aksidente yan baga sa syudad kan Iriga. Sa iba muna kitang informasyon na karandang Philip dahil man nagpupundo ili pong mga operasyon kan autoridad laban sa illegal na droga dyan sa Iriga. Nagkaigwa kan illegal opereo kaya nagkaigwa po kan kuyan anti-illegal drug operation sa palipokan search warrant. And then sa Banawan kan Bulak, igwa man din dakop na persona sa ruining welder. Nadakop ini for medyo sa illegal na droga na may kantidad 34,000 de pesos. Complex na pinagpaliwas kan Bula MPS. Inibagang MDEU kan Bula MPS na pamayawakan ni Major Jan Michael Miraflor ang Chief of Police kay Banan ang personahes kan 4th Platoon na 2nd CSP MFC ang nagkondusir kan bypass operation alauna imedya kaso udmay ni alauna imedya ni na pagkaaga sa barangay Palsong Bula, Camarines Sur sa pagbayadar kan Republic Act 9165 sa koordinasyon ini sa PDEA Regional Office 5 nagresulta sa pagka-aresto kan suspect sa ruining alias Aboy, 24 anyos, soltero, sa ruining welder, residente kan Bula, Camarines Sur. Matapos magana na police officer na nagmalumalo na pusher buyer, nakabakal sa suspect nin sarong pidaso kan heat shield, transparent plastic sachet na may laog suspected shabu. Kung saan karibay ka ini, na 500 pesos na bypass money. Sa pag-rekisa sa lawas kan suspect na kuha pagikan sa iyang position and sarong black plastic pouch, may laog pa ini na tulong pedaso kan heat shield transparent plastic sachet na may laog suspected shabu. Nakuha ini duman sa iyang sunod baga na short pants. Sarupang brown leather wallet na kuaman duman sa bulsa kan sa iyang short na may laog pa ining sarong pidaso kan 500 peso bill. Iyon ini itong bypass money at in pito pang pidaso kan na may laog suspected siya po. So yaw na siya paturas ang guarantees para po sa magkakanig yung disposisyon. Ang drug items, ang sabi ni igwa ni kan estimated na dapat 5.21 gram at igwa ni kan standard drug price na 34,680 pesos. Yaw na siya ganyan sa Bula NPS para po at bangon ang kaso na sa iya pong kina-indultuan. So yan ang dapat sa illegal na droga. Mapala pa ko otro karang na Philip dyan sa Iriga PNP dapit sa aksidente at iba masuyan na makaulay na niya po mismo kung bako si Ma'am Bella Sereno mismo si COP Sadia. Gikan sa location, Glenda Diaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon ho na ko yun Sadyaon muna kaya si Sadya. Nayaning maaraman tana kung ano ang totoong pangyayari sa sinambit ng aksidente. Daw kita sa mga senador na nagpabor asin nagkontra sa resolusyon dapit sa house arrest ki dating Presidente Rodrigo Duterte. Basta nagboto na pabor nasa 15 ng mga senador. Tulong day nagboto nagboto ni no si Senador Bam Aquino, tapos Senador Kiko Pangilinan, saka si Senador Risa Ontiveros.
Tapos ang nag-abstain, 2, si Senate President Tito Soto. Tapos ining isaro, dahil ko anak ko kunya na marian lalawgo na. Basta absent, 4. Abstain pala, abstain yung si Senador Rapi Tulfo saka si Senate President Tito Soto. Ang absent man si Senador Ches Escudero, Lito Lapid, Camille Villar, asin Pia Cayetano. So 15 nagpabor, iyo po sinda Senador Alan Cayetano, Ronald De La Rosa, GB Ejercito, Jinggoy Estrada, Sherwin Gatchalian, Bungo, tapos ining si Senador Panfilo Lacson. Nagbuto man na pabor na i-house arrest na sana si Senador si dating presidente Rodrigo Duterte, Ligarda, tapos Marcoleta, Jaime Marcos, Subiri, Mark Villar, tapos si Joel Villanueva, tapos Robin Padilla, Sherwin Gatchalian. Yan po ang mga 15 senador na nagpabor na i-house arrest na sana si dating presidente Rodrigo Duterte. Para sa kuya, bugtakan na sa baliog sa liog. Araw kidating presidente Gloria Macapagal Arroyo. Bugtakan din baliog si dating presidente Rodrigo Duterte. House arrest. Saka ito baga si dating presidente Gloria Macapagal Arroyo, binugtakan din baliog, suliog, hospital arrest yun ito. May hilang manda. Ini si dating presidente Rodrigo Duterte, may hilang-hilang na manda. Di magbugtak man siya nin gakod sa liog. Sabi ang mga pasali kan mga politiko digdi sa Pilipinas. Kung na rin pa sa mga leader niya tong dapat maging ihimplo. Yun na nga ni po yun ang problema kan Pilipinas. Kung yan ang mga panahon, ta sa mga senador, congressman, mayo na kamong palabra di honor. Kumbaga, raot ang mga pangalan nindo dahilan sa nakan flood control corruption na yan. Minsan ang mga Pilipino suya na baga sa sistema kan gobyerno digdi po sa tuyang nasyon. Abot sa Kongreso, Senado, puro imbestigar ang nangyayari. Mayo man na kinakabtan pong marhay. Siya ang logi sa mga Pilipinong tios. Ang trabaho ninda, bakong magpara-imbestigar. Ang trabaho kan mga senador, congressman, mag-gibonin lay. Hindi po ang dahil ko maintindihan kung ano ang mga naglalaog sa payo kaya ning mga senador, congressman na ini na imbis mag-gibonin lay pero sindanaan NBI. Tapos garo nagluluwas sindanaan korte. Mga senator judge ko no, ay pambirang mga judge ini, mga husgaran man gani. Sayang pang mga naging senator judge kamo, mga huhusgaran man kamo. Magagaro na yan so timbangan sa korte na may piring an matakan babae. Guro inimbang. Kundi susaro, mayon tahob sumata. Kumbaga itong gabil, pag mapukpok, garo pupukpokon ang mga payukan ibang mga senador congressman.
ay inda pag-arog na po kay nandalagan kan Pilipinas. Nagbabalik si Ate Glenn. Pasok. Okay, salamat karandang Philip. Pero busy pa ang kadakol kan mga media na gustong makaulay si COP kan Iriga, pero sa ngunyan busy pa. Yaon nagluwas na ang official report baga kan Iriga City Police Station. Yaon na nga nini sa GC karandang Philip. Ining dapit sa aksidente dyan sa syudad kan Iriga, Kasubanggi. Sabi din, makamundo lang ta ining incumbent punong barangay sa syudad kan Iriga. Sinasabi na ko yan, dead on na arrival ini karanda Philip alas 12:22 Kasubago. Oktubre 2 na yan. Sa pagibaga kan pinag-declare ini kan attending physician kan sarong hospital sa syudad kan Iriga, dahil ko nalang ngaranan. Kung saan basado sa informasyon... Taga sa indan kapitan na yan? Sige, kuya nun nga to. Ining sabi di incumbent punong barangay kan barangay Santiago, kan syudad kan Iriga, Karanda Philip. Positive pala si kapitan mismo. Iyo, kaya pala sa Banggi may mga nahiling kitang post na nagmumundo. Itong mga amigo niya to, nagmumundo. Niya ako isay daw ang nagadan. Iyo na pala ini karandang Philip. Ang sabi di pinagdeklara namin na dead on arrival, alas 12 na, kaso bago ini. Kaso bagong dapat amay na pagkaaga. October 2, kan attending physician kan sarong hospital sa syudad kan Iriga. Basado digdi sa report, kan ang Toyota Hi-Ace van kung saan yaon ang nasabit ng kuyan na incumbent punong barangay. Ini ba ka nakaparkan vehicular accident alas 11:32 min pagkabanggi. October 1 pa ini, Kasubanggi, na sakop kan barangay San Nicolas, syudad kan Iriga. Aberdaw, nagkaya na katuya si COP, Aberdaw, patulong ko muna para siya mismo ini makapagpaabot kan kuyan na informasyon karandang Philip. Aberdaw, patulong ko muna sa si COP, halat muna para makuha niya pa ang tingog ni COP. Mentras na pinaghahalat-halat na si Ate Glenn, mismong si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel sadyaan na sa tuya pong makaulay dapit sa bagay na yan. Medyo mamundo lang ta, positibo pa lang talaga. So, Kapitan Mih dyan sa Barangay Santiago ang binawian ni na buhay. Digdi po sa syudad kan Iriga, kaibahan duman sa nangyaring aksidente. Yes, okay. Din niya sa pangaluyon, good morning po sa imo, led kita mo niyan sa RPNDCKI, kay banan po si Philip Barasina. Sir, pwede niyo po na makuha po si Bilog na istorya ka nangyari pong aksidente Kasubanggi na nagresulta sa pagagadan. Kan sinasabing tulong persona dyan po sa syudad kan Iriga. Sir, good morning po. Po kumakimelos po mga alas 11 ng pagkabanggi kasuhapon. October 1, 2025, awa po ng sarong motor na minamanihan ni Mr. Andrew Dio. 21 anyos, taga San Nicolas, Iriga City. So, nakamotor siya
while traversing along the National Highway ng Barangay San Nicolas, pauli siya sa San Nicolas, haling sa San Isidro. So, yan po sa sapat ng San Nicolas Elementary School, accidentally nasa side siya kang sarong makaskas na Toyota Hi-Ace van. Nasa side siya na kung saan because gusto man kayo na Toyota Hi-Ace na bilagan siguro nagkaskas po ini or baka dahil nga na notisyahan ining pagka-side swipe. So makaskas ining van alagad sa sayang pagkaskas dahil niya na hiling ining kurbada yung party kang sa may Disney. Ano po, dahil niya na hiling, so diretso niya po na nabangga itong pader diyan sa may kurbadang party na yan. So natumbok niya ito, papiling sa sentro natumbok niya yung kurbada na yan. Natumbok yan kang sarok na ban. Namin naman James Allen Gascon. Diyan po yung patay na si Alvin Gascon and Omar Borromeo atin si Rodrigo Salcedo na sarong barangay kapitan sa Santiago, Iriga City. So, as a result po, sa makusog na impact, nadeclared pong gadan DJ ini pong ganyan si James Gascon nadeclared tulos lagadan kaya iba ini si Omar Borromeo at si Rodrigo Salcedo. While ang sarap pong kay Baninda sa auto, naidara pa po dumaan sa barangay sa Bicol Medical Center sa Naga, sa BNP, kasi po nagtamo nila yung mga malalaman na mga tama. Yun po ang naging kwento tayo po na accident sa bigyo sa may Karmadang Parque sa may So, bakit yun, Colonel, tulo si Nagadan, duman po sa accident? Tulo po si Nagadan po sa incident. Opo. Itong driver po kan ko yan, kan motorsiklo? Ay, itong driver ng motorsiklo, nagtamo man ng minor injury. Driver naman po sila sa hospital. Hindi po sa Iriga. Pero itong duman sa van, sinda po itong mga nagkagaragan? Hindi po, nagkagaragan po ito. Kaya ito sarot po duman, di Alvin Gaston, yan sa BNP. Iya po. Ano daw sir itong naging po yan, sa investigation po nindo, saan po nga itong van, and ano pa garo makaskas si dalagan po kayo ni? Parehas po, so direction na pinatraverse o pinapahat kaning motorcycle. So from San Isidro, kasi piling naman dito sa sentro, nag-agi dyan sa San Francisco. Tiniman po na van, hali man dyan sa may path dyan sa San Isidro, kasi rin naligi sa sentro. So, side po yan ang motor, and dahil sa aram kung balak nilagan, or dahil talaga na-notice kayo yung driver, kasi makaskas siya, dahil niya na-notice kung po na-side niya. So, kapag kaskas niya, dahil niya po dahil niya na recognize, ini po na kurbadang parte, kurbadahod po bagay na parte, na yan sa may Disney. So, if makasiko siya, kurbada pasiring sa sentro, natumbok niya po itong pader na ikaduman sa kurbada sa may Disney po. Kung sakali sir, siyempre sa pag-imbestiga nindo, itong pinagkukonsidera na may sala sa aksidente, itong yan po naman sa van. Yun po, may kukonsidera na siyempre driver factor na kung saan kung talagang dahil mo man to ang lugar na kurbada, ano mo po ta magkaskas ka. And kung may intention ka man po na bilagan ang incidente kung guwaman, siyempre nasa driver man po girara yan. So there are witnesses na pointing out na makaskas po sa dalagan
na kung sa ito niya ang naging faktor. Kaya po na-accident yung van. Napigilin na dandang apat po na mga biktima. Opo. Pero sa inyo, wala naman po na ibang nadanyaran duman po sa parteng ini, kan San Nicolas? Mayo man po nadanyaran duman sa Tayendabo na accident ito. Okay. So, tanong niyan, sir, sa ina po, sir, si mga kuyan kayo, mga bangkay kayo, sir? Ayaw na po ini sa Manila ibang funeral na this is Iriga. Then natin kasi naman ang tayo ng pamilya. While ito po na sarap na kanyan, na sarap na ini na pampo ni sarap na pasahero, yan po naman sabihin sa hospital ng Papanain. Iya po. And then itong driver kan motorsiklo? Opo. Okay. Karon na Philip, kaya may follow-up ka kisi okay? Ano po? May hapot ko lang Ate Glenn kung ano talaga saan talaga naghalian ban na ini. May mga nagluluwas bagang barata na subot hali ini sa sarong reunion. Hello, sir? Opo. Ano po? Opo. Okay, i-relay ko na lang po si Philip. May bareta kaya, sir, na garo hali po sa reunion itong mga lunad kan van? Ayun po, hali po ini sa na okasyon. Dahil ko lang po ma-share po itong reunion ini. So, hali po sa pag-tripon ng okasyon ng mga biktima. Okay, so ikaw daw po ng posibilidad na itong driver medyo nakainom kaya makaskas si dalagan po kan van? Yan po ang dahil sa para makipag-ugnayan po kita duman sa hospital na pinagkaraan para po ma-determine po yan na balita na yan. Iyo po. Okay, COP, thank you very much po. Aram ko maski ka magsibot. Salamat sa pagpa-onra. And congratulations sa mga matatarayong po na drug operation dyan po sa Ciudad Can Iriga. Dakul accomplishment ang Iriga City Police Station. Thank you very much po. Thank you po, madam. Okay, thank you very much. So yan magkakaroon ng Philip, si Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia na kaulay niya to. So mamundong bareta, konfirmado, gikan mismo sa iya na talagang tulo si nagkagaradan sa nasabit ng aksidente dyan sa Iriga. Gabos kaya pala nini karon ng Philip makaskas si dalagan itong motorsiklo tapos itong lalo na itong van na sabi mo nga ni may bareta na halis sa pasyon. So mamundo lang inita nagkadaranyaran or na po itong tulong lunad kan nasabit ng behikulo dyan sa parting yan kan Barangay San Nicolas, Ciudad po kan Iriga. Kaya ang pangapuran kan na Philippine National Police maging malikay po ang gabos or nasa mga driver dahil pakakaskas tangani pong dahil manyari ang siring pong klase kan aksidente na nakadanyar sa buhay kan mga lunad kan nasambit ng behikulo dyan sa Ciudad Can Iriga, Kasubanggi. Salamat ki Colonel Sadia sa tuya kong nakaulay. Gikan sa location, karon na Philip, Glenda Diaris reporting. Report! Salamat Ate Glenn, nakaulay mismo si Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia na Chief of Police ka na Ciudad po nin Iriga. Sabi yan kayan, ingat-ingat po kaito binudalan sa poste kan kasore ko dyan. Hindi pong lugar na ini talagang prone ini sa accident. Dakol na po na aksidente dyan. Anharong dyan. Ining ki apelyido Sagada or ilaga na makalaog so sarong bus dyan kaito. Kaya bako pong basta-basta an aksidente dyan sa lugar na yan. At siyang ka na maglaog karondang Raquel. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong umaga bloom. Charm Fabric, gamit ay may bango ng sal.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, gamitin may bangon sa tipong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 44 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Man sa Banuan ka na si Ruma naging tradisyon na.
poon kan magin iske Federation President and ex officio member sa Sanggunang Panlalawigan kan Camarines Sur na si Eugene Vincent Camacho. Sagkod ngunyan na mataonin dikit na kaugmahan asin sa mga padangat na mga hobenes na mahilig sa kawat na basketball. Tarong paagi para ipamati tapuan na pagpasalamat sa suporta kan hobenes pun kay do. Sagkod sa masunod na panahon, yan po ang tukdukan sa tong padangat na Gobernador El Revillaperte na padangaton ang kahobenan. Asan po nindo na dawa. Ayo kitang sa diring pundo mapadagos kita sa paggibonin mga aktibidades na makakapaugma asin makakatabang sa gabos na kahubenan sa tabang kan sa tung padangat na gobernador. Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Pambihira na ribong nalugod kita ta duwa-duwa na bagan pig-apudan kay ni. Pasok. Okay, salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo asin sa kabos nagaantabay. Sa tuya pagdugang na impormasyon sa lado lokal sa lokal sa imong programa, padipisilan pa man agad giraray ang signal o komunikasyon asin sa pagkakaigwa ng supply ng tubig asin kuryente sa isang probinsya kang Masbate kausa kang pagrapado kang bagyong Opong kang nakaaging simana. Sigun kay Masbate sa mga residente luman na nagpaabot na nasa 60% pananggad kang container ang nabibenta ng tubig sa Masbate. Asin ang problema sa pag-upload ng mga videos kan sa tuyang mga kababayan duman mantang ikaw mga libreng charging station alagad kadakol pa ang nadidipisilan sa saintang komunikasyon pati naman ang supply ng kuryente asin ang tubig. Kung magigirong duman tabi Karondang Philip kang nakaaging aldaw tulos kang pakatapos kang pagrapado kang bagyong Opong sa naunabitan ng isla, personalmente binisita ini ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. asin personal kay ini pinagbusisi ang mga nagkapirang ahensya, Sirikal Department of the Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, asin ang Department of Public Works and Highways, kaiba ang mga district engineers idi. Nagkaigwa man subuot ning reassessment, huli sa nakaka-eksperyensya maning linog ang probinsya kang Masbate, kasunod man kang nawatean na linog sa Cebu kang nakaaging banggi. Sa presente tabi Karondang Philip pinagkakarkulong nasa 60 to 70% ang devastation sa probinsya, nasa 20 hasta 30% man ang nawara ni mga harong sa nasabi ng lugar. Ipigdugan pa kang mga abot na informasyon sa DSWD sa Prislang Probinsya kang Masbate na padipisilan man ang pagtransport ng mga food packs sa mga isla alagad igwaman ni mga chopper na nagpapadara kada ika-30 minutos nga ni maghatod ni mga supply ni pagkakan, malinig na tubig asin pantawid gutom sa satuyang mga kababayan na Masbateño. Mientras tanto, paabot man kang lokal na gobyerno kang Masbate na may pasabon naman subuot na nagkapirang bihikulo na hali sa Tikaw, asin sa Burias Island. Yan tabi karon ng Pilipinas sa tungtugang ng informasyon sa lado lokal, alis sa kuyang location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Si Joe Pastoral nag-aapod mambaga kita nagpo-programa.
Oy, duman man po sa Banuan kan Kalabanga Camarines Sur. Nagkiguaman na turnover sa Kalabanga Municipal Police Station kasuudma. Antang si Police Lieutenant Colonel Erwin E. Duman, Deputy Provincial Director for Administration, nag-serbi bilang installing officer. Ang seremonya atindiran mismo kan local chief executive na si Mayor Philip B. Dumalasa sinman pinag-highlight man digdian formal na pag-asumir bilang bagong chief of police kan Kalabanga MPS ni Police Lieutenant Colonel Henry B. Taduran. Ang aktibidad an obheto iyan masiguro ang padagos na police operations sa pagpapakusog kan public safety pinag-iinisyar dyan sa Banwaan kan Kalabanga. Usong-usong yan ang mga reshuffle kan mga chief of police. Pigalat ko reshuffle ligdi sa school head sa mga principal kan Iriga City Schools Division sa DepEd Iriga. May nagluwas na barata na subuot nagkakaigwa manin reshuffle ang mga school head ang manlaylay na eskwelahan pampubliko digdi po sa siyudad kan Iriga. Sabi digdi ni Senador Laila de Limas de Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 204 granted the DOJ panel of prosecutors motion to withdraw its motion seeking to reconsider my second acquittal in the same illegal drug case. It is now deemed closed and terminated for the third time. The first acquittal was in May 2023. This was followed by my second acquittal in the same case last June when the court reaffirmed its decision after the Court of Appeals its division remanded the case, and now with the granting of the withdrawal of the motion for reconsideration filed by the state prosecutors. We welcome this development and thank Judge Abraham Joseph Alcantara for once again upholding justice and the rule of law. Nabawi man ang apila para baliktarin ang pagbasura sa bugos na kaso laban sa akin. Hindi natatapos ang laban natin para sa hustisya at pananagutan. I am calling on Justice Secretary Jesus Crispin Remulla to take swift action regarding my letter complaint submitted last August 14 requesting an administrative investigation against the members of the DOJ panel who handled my 3 trumped-up drug cases for grave misconduct and gross ignorance of the law. There must be reckoning. Hindi natin palalampasin ang ginawa nilang paniniil at pambabaluktot sa ating sistemang pangkatarungan. Managot ang dapat managot. Yan po ang pangapudan ni ML Representative dating Senadora Laila de Lima. Iriga City man nagkaigwa po nin paglunsar kan sarong first drone service for foliar fertilizer application dyan sa barangay Crestori sa syudad kan Iriga. Gondigdi Iriga City mark a milestone in modern farming with the first ever drone service for foliar fertilizer application held last September 30 at Barangay Crestori. The initiative was spearheaded by the City Agriculture's Office, headed by City Agriculturist Mr. R.G. Ramirez, and a partnership with local farmer cooperatives and associations. The event gathered FCA chairpersons, officers, and members to witness the introduction of drone farming technology aimed at increasing agricultural production while reducing labor costs.
This breakthrough is seen as a vital step in modernizing farming practices and addressing labor challenges faced by local farmers. The project is implemented under the Department of Agriculture's Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program, FTUSITO, with a cluster area named Sagmonrian Communal Irrigators Association and Corporation based in Sagrada Erga City, covering at least 100 hectares. Through this program, Erga farmers will benefit from advanced technology that supports efficiency, sustainability, and competitiveness in agriculture. Naman po sa Siyudad Canaga, thousands to join trillion peso march sa Kabikulan to protest government corruption. Nagatutubudan na nasa 10,000 na mga individual, kaibanan mga estudyante, kapadean, edukador, public and private sector employees and business leaders are expected. Sinda nagpartisipar kasudma sa trillion peso march sa Kabikulan region-wide church-led protest against large-scale government corruption. The protest, which also serves as a prayer rally, aims to draw national attention to the alleged misuse of billions of pesos in public funds, particularly involving flood control projects under the Department of Public Works and Highways. Lawmakers, private contractors, and DPWH officials are believed to be involved in what organizers call a grave betrayal of public trust. The march in Naga City is part of a simultaneous mobilization across over cities in the Bicol region and Naga. The protest will culminate at the Our Lady of Piña Francia Minor Basilica National Shrine, following a route that begins at the Ateneo de Naga University campus and passes through key city landmarks including the Naga Metropolitan Cathedral, Plaza 15 Martires, Camarines Sur National High School, and the campuses of Bestcast and Naga College Foundation before proceeding along Magsaysay Avenue. Participating schools have emphasized that student involvement is voluntary. Organizers advise students to inform their instructors in respective college deans if they choose to take part. Institutions involved include Ateneo de Naga University, Naga College Foundation, the Bicol State College of Applied Sciences and Technologies. Reverend Father Mark Rial, one of the lead organizers, confirmed that parishioners from nearby towns are also expected to join. He noted that this protest is only the beginning of a series of church-led activities to denounce corruption supported by the Archdiocese of Cáceres. No one is being forced to join. We are simply encouraging people to follow their conscience. This is a call for moral awakening, Father Rial said. The protest is reminiscent of the past nationwide anti-corruption movements, but organizers stress that the trillion peso march sa Kabikulan is a peaceful, prayerful expression of outrage and hope for systemic change. Yan po ang ginibong rally anti-corruption kasuudma dyan po sa Siyudad Canaga. Hoy, kumusta man kay Mayor Enrico Dangkalan dyan po sa Banuan, Canbatu, Camarines Sur. Si Engineer Paulino Laganson dyan po sa San Vicente. Siyempre kay Etche Chavez, sin Miss Ella dyan sa Niño Jesus, Batu. Sa tuya pong tamang oras, eksakto alas 9 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagain ka sa ayam? Irapax mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB/GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art dialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Malabo, Susun City. For increase, may visit their official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call us at number 0970-311-7306. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kungunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni M. Luwilier!
Amlawillier, walang interes pa more. Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlawillier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Ikuha na kitang 7 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Sabi ni Edgar Basa, nagdidiklore naman da. Kaya kaskasun mga ito, nakamotor. Ingat-ingat Edgar Basa ta. Makasunod ka man dyan, mag-ingat. Gali na tulos ta. Abuton ka na rapado ni Paulo. Makonsuelo ang nangyayari po ngunya na mga panahon. Yan kaya sa lugar na yan, mag-ingat talaga. So ito yung mga kababayan na talagang kunyan dyan, prone to accident na lugar. Ini pong Recodo, digdi sa Barangay San Nicolas. Kadakol na po kan mga na-aksidente dyan. Kung rascal ang nagda-drive, nagmamaniho, talagang delikado. Lalo pa kung boyong, na-aksidente nga ng bakong boyong, sabi kaya, garo hali ito sa family reunion, sa kapitan. Hindi, araw nga na ikan, dahil na magparadudulag, pasaway man ka sa driver, nagparadudulag pa. O di mas lalong nanganaan. Amak mong tulong kayo, so binawianin buhay. Hindi dinamay mo, paso sa imong mga pag-iriba ay pambihira. Mag-arog po kayo ng perming babasulong kayo ng driver. Nag-aksidente na nga ni pala dyan sa Barangay San Isidro, tapos pakaripason mo pan auto nin kaskas ay pambihira. Kaya mo na ko ta pinagdamay, so sa imong mga pasahero ta herak man. Paano kayan? Mayo na kaming kapitan. Siyempre maribay duman sa top notcher. Happy sana ito sa top notcher na kagawad. Nangangarap pa man pati itong mag-re-elect si Manoy Digoy Salcedo bilang punong barangay kan Santiago, digdi syudad kan Iriga. Adto na. Condolence sa pamilya ni Manoy Digoy Salcedo ang punong barangay kan Santiago, digdi po sa syudad kan Iriga. Minsan ang mga driver igwang turog. Nagirumduman ko pati itong yaon dyan sa Sipokot na binudalan. Garo apat itong bikulo, motor, mga
yaon sa gilid. Kaso driver to smag. Nagdadalagan so auto, siyempre maana itong direksyon. Gadan man so driver. Kaya kung nagtutungka po kita, dahil na kita magpara mamanihon in behikulo ta nganing iwas aksidente. Tapos kung burat, maray pa magpahingalo kita. Kunyan mo na pahingaw. Parati po, iya po yan na inigikanan ka na aksidente sa tinampo. Pinag-dipinsan man ni ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr. ang sa iyang kaibahan sa partido na si dating Congressman Saldico hali sa pambabatikos ni Cebu 5th District Representative Joke Prasco na nagsabing ang pagbubutas niko sa Kamara yon sinyales kan gelt sa akusasyon dapit sa mga anomaliyang flood control projects. On the contrary, it demonstrates delicadeza and ethical choice to step aside so as not to influence ongoing inquiries while focusing on his legal defenses and medical treatment. Sigun Paki Garbin sa iyang statement. Sigon sa iyan mga akusasyon laban sa iyang kapartido ang nagtitinir mga sahot sagkod sa day nagluluwas ang ebidensya na sa iyang mga kritiko na magduduon sa iya sa mga manumaliyang proyekto kan gobyerno. Sinabi pa man ni Garbin na dahil man dapat ikonsiderar na illegal ang insertion sa General Appropriations Act na pinagbabasol kiko dahil antay niyan sarong lehitimong mekanismo para sa marikas na pagpapautob kan mga proyekto na kinakaipuan kan mga namamanwaan. Even as chairman of the Appropriations Committee, Saldico is not powerful enough to railroad provisions of the budget according to his sole wishes, sigon sa iya. Pinaliwanag man ni Garbin na gaam bago maginle iwan dakul na labot di rodagum sa duwang chamber an Kongreso asin an Senado bicameral committee bago aprobaran kan presidente. Nagbutas ko bilang ako Bicol Party List Congressman pasabay kan deadline na pinagtagaman ni Speaker Faustino Budjidi III tanganing siyang magsumiter kan paliwanag sa House Ethics Committee bunga naman kan reklamo na pinagasunad ni nabutas Representative Toby Bianco Chanco laban sa iya. Kumbaga nakukonsuloan man ako kay ni Congressman Pido Garbin kana ko Bicol Party List duman sarong interview ni Cheryl Cosim. Naglamuda ini sabi naglamuda duman sa Airi pangan palugod so mga netizens na anong man yang i-interview niyan pero itong lamuda baga ni dating Presidente Rodrigo Duterte na sigaan lamuda sa mga kalaban. Arog man kayo ito sa nangyari kay Congressman Pido Garbin kan ini-interview ni Cheryl Cosim man paguna niya dahil pa sa naka-on the air nagtarampo nin sabi niya kinang ina pambihira. Dapat po ang mga congressman ay man pabor bigla kung matara mo na mo mga poderoso na pero mga maitom ang budhi, mga halang ang kaluluwa, mga koraptong opisyal ang iba. Ako mas binsido ako kay Niki Attorney Jan Almario Chan ang nagsalida kay dating Congressman Saldico kana ko Bicol Party List ini ngirit-ngirit sana mabuot
Yan po ang kumbaga iniidolo ko pag ang mga politiko ngirit-ngirit, mabuot, madaling kaulayon. Tarong man kay ito kidipuntong Congressman Saldico. Puntong Congressman Rodel Batocabe, pambira. Pero naisip ko si dating Congressman Saldico. Pinsan gad ini ni batchmate Daryl ko. Hindi ininigaran niya na inda pagkaisi kung ayakiton. Kumusta sa Unip High School Batch 87? Condolence sa pamilya Epres, ki Lorena Epres, as in man ki Marieta Epres sa pagkakagadan kan sa indang ina na bangkay na papatentian dyan sa St. Peter sa Barangay Francia, digdi po Syudad kan Iriga. Last night sa aga, sabi ni Cor Joseph Panganiban Epres, kumusta man dyan sa Santo Domingo, Nabua Camarines Sur, ki Engineer Nilo Salazar dyan sa pagbubungon. Siyempre ki dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Kumusta na ki pati naglalaog sa memorya ko, talagang grabe ang sipon, kakapaluyan in memorya. Kumusta kay dating Congressman Sal Portuno, Vice Governor Sal Portuno Jr. as in man ki Vice Puro na sa Vice Ganda, ki dating Congresswoman Ma'am Jo Portuno. Oy, dyan palan sa Banuan kan Baaw an RN Baaw nagsiselebrar kan sa indang anibersaryo ngunya na pagkaldaw. Ano lamang kaya pala nag-aapod si Joe Pastoral. Report! Babalik si Karondang Raquel, pasok. Karanda Philips sa tuya pangdugang na impormasyon sa lado lokal sa lang tabi kasi imong programa kinakalkulong uminabot na sa 48.1 milyones na kantidad ang naipaabot na kang Department of Labor and Employment o Doli Bicol sa mga apektadong pamilya matapos ang pagyong Opong sa isang probinsya kang Masbate. Manginginabang digdi ang aabuton sa 9,021 individual sa paginaman yan kang tulong panganap buhay sa ating disadvantaged workers, utupad, asin ang Integrated Program, DILP, asin ang Government Internship Program o GIP. Katakot kay ini ipinaglaan man ang aabuton sa 40.4 million para sa emergency na trabaho, 5 million man para sa kabuhayan, asin 2.7 million para sa internship. Na enot naman na naidistribuer kang Doli Bicol ang aabuton sa 6,455 na mga benepisyaryo, asin labi sa 29.8 million na naghali ma'am sa 11 munisipalidad sa Isla Probinsya kang Masbate na kinakabilangan ini kang mga San Pascual, Aroroy, Balod, Balino, Milagros, Dimasalam, Panas, Esperanza, PUP, Burgos, asin ang Placer, asin Kataingan. Kinakalkulo nga abuton ma'am sa 446 na trabante man halis sa Batuan, Claveria, Monreal, San Fernando, Mandaon, Milagros, Ingan, Placer, asin Oson, ang tulos na nai-deploy sa irarong namin yan kantupad para maglinik,
rehabilitasyon as in proyekto sa komunidad na nagkakantidad inining 2.03 milyon. Ipigdugang pa iti ang 1,870 na mga trabahante man sa manlain-lain ng munisipalidad ang presenting nagsa sa irarong sa sarong briefing para ihanda sa masunog na wave kang pagpapautob kang tupad program may nanakalaan man ining budget na uminabot sa 8.5 milyon. Lalo pang pinahiwas kang ahensya ang programa kang Integrated Livelihood Program na naglaan manini nga abuton sa 5 million para sa sanggatos na benepisyaryo na makakaresipin ng starter kits as in livelihood support para makatabang sa liwat ng pagpapatindog ni mga sarabit na negosyo. Kasabay tabi ka ini Philip, itinuon man o kasabay man ka ini ang Government Internship Program o mas listado sa apod na GIP ang inilansar na igwaman na kantidad na 2.7 million para ma-accommodate ang abuton sa 150 na intern sa bilog na Islam Probinsya kang Masbate. And sabi karon da Philip, ang grupo man ng Ako Bicol Party List pati ang 5 kaini na 10-wheeler truck nagdaong naman duman sa Islam Probinsya ng Masbate para maghatod serbisyo dadarara ang saruman na truck ng mga pagkakan, kumpleto na, may malinig na tubig, may mga kagamitan duman sa mga kababayan niya itong Masbateño na sobrang naapektuhan kang pagragasa kang bagyong Opong. Kay banan naman ang mga medical team, as in ang sarong truck man tabi karon dang Philip, nagpanauman ng mga hot meals sa sapuyang kababayan na grabe na da ipa nakakabangon huli naman sa naging karapdang paggrapado kang bagyong Opong. So yan tabi karon ng Philip ang sa tuyang dugang na impormasyon sa lado lokal. Halos sa location para sa Radyo Ronda, nakakaseres reporting. Field Report! Salamat karon ng Raquel sa mga heras mong impormasyon. Tatry ta ko ta makontak si Ma'am Grace Rojas ang LTO Chief ka na siyudad po nin Iriga kundi busy bagang marhayan sa inyang linya yan sa opisina ka na LTO digdi po sa siyudad kan Iriga. Ay, kamusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Panuan ka na Buhi ka Marinisur.
Ma'am sa Eileen Ligasyon, asin man ki Ma'am Norlin Nadzuri Kisabal dyan sa Barangay Santa Clara. Punong Barangay Tony Bien Tabalde kan Barangay de la Pe, asin man ki Conchal Marlon Tabalde. Kumusta man ki Dr. Renz Donato? Man ki dating Conchal Villa and Ramon Donato. Siyempre ki dating Alkalde Jones Belsa kan Banuan Punin Buhi, ki Nugel Lacoste, ki Kagawad sinman ki Mayor Lacoste. Kumusta man ki Mayor Salvi Mayor? Ano ba? Ano nangyayari sa tuya? Puro na sana Mayor. Ki Punong Barangay Salve Lebardo kan Barangay Santa Justina sa Banuan ka na Buhi. Happy birthday man ki Attorney Leo Arnel Kaayaw. Nagsisilibrar po kan sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaaldaw. Happy birthday po, Attorney Leo. Para mientras na suspindido ngunyan ang kabos ng mga preparasyon na pigigibo para sa nakatalaan kuta na barangay asinsang kunang kabataan election sa Disyembre, marumduman kaya na ini atras man ang nasambit ng perilan na sinpigtalaan sa masunod na taon. Sigun ki Commission on Elections Bicol Director Attorney Juana Baliza, Comelec Bicol na malaos man o dayan eleksyon, permihan na nakahandaan sa indang lado. Alagad aminado ang opisyal na garo napapanahon man ang nasambit ng postponement hulita posibleng madispisilan sa sitwasyon sa probinsya kan Masbate. Napag-araman kaya na dakol ng mga classrooms na distroso makalisan pangrarapado kan bagyong upong sa islang probinsya. Sigon pa kibalesa na padipisilan man sa ngunyanan komunikasyon sa mga Comelec offices sa probinsya kan Masbate huli sa kawaranin signal asin supply nin internet asin kuryente. Payag man ka na grupong Bantay Bagas na dahil man nagresulta sa paglangkaw kan presyo kan bagas ng 2 bulan na pagbabawal sa pagangkat kan bagas sa nasyon. Sigon kay Bantay Bigas, spokesperson Cathy Stabilio, niyan dahilan sa padagos na pagpapautob kan Republic Act 11203 o Rice Liberalization Law. Kung sa iya nagpapalo sa 12 hasta 14 pesos ang presyo kan paroy bago pa man ang mga nangyaring raot kan panahon sa nasyon asin mas lalo na subuot ngunyan pagkatapos kan paghagupit kan mga bagyo kung sa iya nagaabot sa 7 hasta o sagkod 12 pesos ang presyo kan nasambit ng produkto partikular na duman sa Central Luzon. Mientras nakatagama man na magsagibo niyan press conference sa Oktubre 7
Tanganing ipangapudan na bakalon sa 20 pesos ang kada kilo kan paroy kan mga parauma. Itagaman pundo sa flood control project sa pagbakal sa mga paroy kan mga parauma. Pero digdi ang support subsidy para sa inda. Napudan man si Estabilio na dapat na maghiro ang gobyerno sa kung paano maipapalangkaw ang presyo kan paroy sa mga parauma. Inaprobara naman kan Senado ang sarong resolution na nag-iingganyar sa International Criminal Court na tawanin house arrest si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa botong 15, pabor, tuloan kontra, sinduan abstain, ang inaprobaran ang Senate Resolution 144 na Senador Alan Peter Cayetano. Iba sa mga nagboto ni no sinda Senador Risa Ontiveros, Bambakino sin Kiko Pangilinan, mantang nag-abstain sinda Senate President Tito Soto asin man Rapi Tulfo. Serarom kan resolution piging ganyar kay nian na ICC na isirarom sa house arrest si Duterte huli sa humanitarian reason at sinhuli naman sa edad kay ni. Makabugtak pa sa resolution na dapat magbugtak ng doktor o medical doctor na maadal kung kakayanon pa kaining magtiner sa kulungan. In kaso man na magluwas sa pag-aadal kan mga doktor nan padagos na pagkakarsel ni Duterte ang pagpapalala sa iyang kondisyon medikal ang piging ganyar kan Senado ang ICC na ang dating presidente ang magserarom sa house arrest. Kuha na po kitang 33 minutos, makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Ang LTO ang nag-advise sa mga motorista versus sa paggamit kan temporary improvised place. Nag-warning na 5,000 ang magiging multa. Land Transportation Office under the guidance of Acting Department of Transportation Secretary Giovanni Z. Lopez has advised all motorists that the use of improvised and temporary plates will be prohibited starting November 1, 2025. LTO Chief Assistant Secretary Attorney Baigor de Mendoza II said there is no more justification in the use of either the improvised or temporary plates since there is no more backlog of license plates for both four-wheel cars and motorcycles. Kaya sa hindi pa nakukuha, itong mga pa nakakonsen ng mga plaka, we advise them to do so in order to avoid any inconvenience with regard to the strict implementation of this policy. Let us take advantage of the entire month of October to do so, said ASIC Mendoza, adding that this is in line with the instruction of President Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. to finally address all plate-related concerns. Once the policy is implemented, ASIC Mendoza said LTO enforcers and other deputized personnel to enforce traffic rules and regulations will be advised to apprehend violators
for violation of Joint Administrative Order 2014-001 and other existing laws, rules, and regulations. The penalties under the JAO 2014-001 are 5,000 pesos. Fine and confiscation of the temporary and improvised plates. He added that motor vehicles with improvised or temporary plates will not be accepted for renewal or registration. ASIC Mendoza, however, clarified that the use of improvised plates will only be allowed provided that an authorization to use them shall be signed by concerned LTO offices that process the duplicate plate request. The improvised plate shall contain the assigned plate number of the vehicle with the words improvised plate below it. ASIC Mendoza said the strict policy against the use of improvised and temporary plates is reinforced by aggressive efforts to distribute all license plates nationwide in the soonest possible time. He said the policy will also be supported with the LTO's existing program of making sure that both the ORCR and license plate must be available on the day of the release of newly bought motor vehicles. Napot dyan hanggang rin ang pag-release nindo kan mga backlog na plaka. Ako nga ni sagkod ko niya, naloy na akong nag-apply. Kaya man baga na i-release kan LTO. Ano na yan? Kailan man akong magbayad na mayo pa man sa plaka, nagraray na ninyo ngod. Kita umuunan plaka sa mga nagparehistro. Bayad na po yan. Saka magbayad duman sa hot tracker na pigsasabi nindo ay ano man na. Kamu man siya na nag-aabalang mga yaon sa LTO kan bagay na ini. Kung ipinadara na baga nindo yan sa mga LTO branch, di nagdali na. Kaya na lang kuahon ang mga bagong plakang pinagsasabi nindo ba kung mapara kunyan pa kumbaga ma-online ka pa ma-consulta duman sa hot tracker. Ang problema pati ining mga hot tracker man na ini haluyon ka baala kan proseso. Kung paano pala niyan kung mayo nin internet duman sa lugar kan nagparehistro kung yaon sa kadlagan yaon sa ano yan sa barangay hindi masasakitan. Kaya dahil po ako nagngangalas kung taano to kadakol kan mga temporary plate ngunyan kapalpakan man sa nakan LTO. Paparasabi ninda gusto na ninda mahalan backlog ano ta dahil na ninda pig poproseso ining mga bagong plakang ini. Ay paganda nakamag-rebay kan plaka so dati na sana na maayo man kabuntol kan proseso. Nagsuya na bagang pagparamasdan kung arog po kayo ng sistema kan LTO. Bayad na yan kan nagparehistro. Kumbaga i-release na lang. Grabe pa kapadipisil. Dawayan may kasuguan si Presidente Marcos and Department of Transportation and Communication sa LTO na parikason kamo man siya na nag-binontol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good palungit pa siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Diba dumit mancha? Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ikuha na po kitang 44 minutos. Makalampasan alas 9 din pagkaaga. Nagbagunas na ang uran. Nagtuturot tagiti na. Kaya si Garbata. Abo nagmabasa. Tanto na. Nagmumotor. Kaskas. Uy, luway siya na Edgar. Tangaling makaabot sa padudumanan. Ay,
pati naglingon-lingon. Mga agrarian reform beneficiaries na-injured, asin 7 security guards ang subot nag-open, nagbukas kan fire, asin grupo kan mga parauma na nag-harvest ni na tubo tuman sa Hacienda Escolastica, Barangay Mabini, Cadiz City, kan nagtalikod na aldaw. Yan man sa linya si Karondangatan, pasok. Go. Karondangatan, pasok. Mambira di ba naglalaog si Karondangatan? Dawa, inulbot ko na kunyan. Report! Karondangatan, pasok. Salamat kami, Karondang Philip, and paray na agad kung maparantabay sa nung 18 anyos. Ang nawawarami ang terus lalo ilang o ito po manpuan sa Libon Ulbay, sa Sarong Aldao. Ini nadot na yan dyan, inaagahan man sila. Pinagpahayag, Ian James Piliano, ang pamayukan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, o ang MDRRM o kan sinabit ng Barbuan, saan bangkay kan biktima na recover ang mga responder sa Log Bacolod, sa Barangay Bacolod, alas 6:40 kalibisyon sa Agda, kan Sabado. Sabi man ni Siciliano na ang sutero ng iba tuman sa Sarong Amigo, aning maglangoy at pagkapon in Biyernes, alagad sa Kahaluyan, na lang, nawara. Pinagprubaran sa mga residents sa kapalitukan, nagsalbar siya, alagad na putol, ang pagpuporsikir, sinduliman sa dekatadong kamuksakan sa sinabitang kalaw. Yan ang katuyang nagtagpareta sa lokal sa Barkada Karonda, Jonathan. Field Report! Salamat Karondangatan sa mga dugang mong informasyon. Basahon ko lang po ining manood sa limaan na injured duman sa Cloa o Cloa Farmers duman sa Northern Negros City. Gun sa informasyon, 5 sa agrarian reform beneficiaries were injured when 7 security guards allegedly opened fire at a group of farmers harvesting sugarcane in Hacienda Escolastica, Barangay Mabini, Cadiz City, kan nagtalikod na aldaw. Gun sa reports, sobra sa 50 miyembros kan Escolapa Farmers Association ang nag-harvest nin tubo, kanan mga security guards ang mag-abot asin mag-attempt na papunduhon ang nagpapadagos na trabaho. Nagbabalik si Karondangatan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Pinatayang maabot sa 600 na pamilya sa mas pati ang natawan ng trabangkan gobyerno sa parehan sa niya food pass, relief pass, and medical supply. Personal na nagkauman,
si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ng Starlink Unit at nagkagama ng pundo para sa mga rehabilitation projects sa Kabaykani, 7.8 billion pesos at ipinagsaho para man sa livelihood assistance. Atin man sa pagkan ribo-ribong beneficiaryo atin man 3 bilyones de pesos para man sa pagpapakaray kan mga nagkaroon sa pasilidad sa Masbate Provincial Hospital. Para sa man ang man may ibang ahensya ang aming suporta ng probinsya kung saan man 274 milyones de pesos na tabang haliman sa DSWD ang naipagtao ng padaraman ang DOH and health teams at ng medical supply asin pinagpapadagos ng DPWH, MMDA, DOE at ng DICT ang tulos-tulos aksyon para man sa road clearing, power restoration at man komunikasyon. Yan ang kasiyang pareta ko yan sa lado lokal, Kabarakada Karonda, Jonathan Oliva, report. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan. Adagos niya itong manod sa pinagtutukar niya ito ng mga farmers. Istigo an mga gwardiya an bigla na sanang mga nag-warning shot. Baguan pambabadil direkta sa mga parauma. Nagkapiraman ng mga nalugadan asin 5 digdi ang pinagdara sa hospital para sa pagbubulong. Si Beverly Di Juan, ang representante ng Farmers Group, nagsabi sa Department of Agrarian Reform, awarded na ang Certificates of Land Ownership o CLOA sa 70 miyembros kan asosasyon punpa kan 2003. Pinagadugang paman na an ikaduang CLOA yon huri na pinag-issue sa kaparehas na o sa parehas na daga. Ang grupo ang nagkakapot kan original title as in kompleto ni mga legal na dokumento. Kada City Police Chief na si John Joel Batusan nagkonfirmar sa mga otoridad na nakahanda na ang pag-file nin charges sa mga gwardiya na imbelto. Gungi Police Regional Office Negros Island Region Director Arnold Tumas C.E.Bay pigkokondinar ang insidente na ang gabos na responsable iyon magatubang nin legal na konsekwensya. Sigon man sa SOCO o ining scene of the crime operatives nagkondukta nin paraffin test sa mga gwardiya asin mga autoridad o ang mga autoridad asin pinag-turnover ang mga armas kaini na sa Negros Occidental Provincial Forensic Unit para sa ballistic and gunpowder residue testing. Ang pulisa na nagsubmit naman kan formal request sa RCSU 6 to tanganing i-verify ang security agencies licenses and investigaran ang legality kan sendang operasyon. Yan treste makairak man duman sa mga paratanom na harvest. Kumbaga naggugusikan mga tubo. Pambihira na ako tapos ng mga araw kayo. Nagtuninong naman magbabantay sa nakang paarak asakan pambihira. Sakit man mag-araw kayan. Naka mo nahirak duman sa mga paratanom nin tubo. Hoy, good morning man kay Margie Simata Ramos. Kan Pamukid San Fernando Camarines Sur asin man kay Mayor Tin Danabar. Yun ang nakaribay sa pamilya Mabulo dyan sa San Fernando Camarines Sur.
daw nindo na sigon mismo sa Bureau of Corrections sinman sa report ng Commission on Human Rights may sobra sa 3,000 na mga senior citizens na lampas sa 65 anyos na nakakulong sa Pilipinas. Sa edad na ini malinaw na medisina na mga halangkaw na ang tsansang magkaigwanin alta presyon, diabetes, hilang sa puso and dementia. Dagdag pa nindaan mga kulungan kaya iyon bistado sa matinding overcrowding na nag-aabot pa sa 300% sigon sa Commission on Audit. Ang gustong sabihon, oral daw iyon dagdag na padusa para sa mga gurang. Daiman sa sentensya kan korte kundi pati sa indang hawak asin salud. Alagad ini anday maninigaran mayong naging boses ang Senado para ipangapudan ang house arrest o humanitarian treatment para sa mga lolas and lolas sa tuyang kulungan. Mayo kitang nadangog na resolution, mayong apila tuninong sa nasinda. Alagad si Rodrigo Duterte, ang dating presidente, ang nakulong tulos nagkaigwanin sa bayan na pangapudan nin pagkaherak asin humanitarian grounds. May mga senador pang susumamo sa International Criminal Court na ipairarom sinda sa house arrest. Inian malinaw na double standard humanitarian para sa dating makapangyarihan pero para sa mga nagtitios na mga gurang na tuninong pinapabayaan sa mga prisuhan. Anapod digdi yun, selective compassion. Sarong klase ni justisyang dai nakabase sa prinsipyo kundi sa pangaran asin puder. Mas nakakaanggot pa iyon dahil basta simpleng kaso ang kinakaatubang ni Duterte. Ang kaso niya iyon crime against humanity sa ICC. Sarong international na korte na may jurisdiksyon sa mga kasong pinaggibo mientras nakaibahan pa ang Pilipinas sa Rome Statute. Ang mga AGK ka na drug war, ang pinag-uurlayan digdi, ribu-ribong buhay, ang mga tios na Pilipino ang nawara. Dahil man inisadit na kasalan. Kundi ini pititip o istapa. Ini ang seryosong krimen laban sa sangkatauhan. Kaya ang hapot kung mayong herak para sa mga ordinaryong lolo asin lula na nagsusurok-sukan sa kulungan, ano ta biglang may herak para sa rong leader na nagaatubang sa international crimes. Sa madaling tataramon, mga ordinaryong mga gurang sa kulungan, iyon pinapabayaan na magadan na suruksukan asin mayong senador na naglalaban para sa indaan. Pinaglalaban kaya ninda si Tatay Digong. Yantras na si Duterte iyon nakakulong sa haluag asin magayon na pasilidad asin mismong Senado pa ang nagkakampanya para sa iyang kapakanan. Asin ta ini ginigibo dahilan sa boto asin political career ninda dahil popular pa man si Rodrigo Duterte asin gusto kaining magsakay sa iyang pangaran. Kung arog kaya ng hustisya sa Pilipinas malinaw na dahil ini hustisya para sa gabos kundi pribilehiyo para sa nagkapira asin puhunan kan mga politiko para magtinir sa puder. Tas bagan kamot ni Senador Alan Peter Cayetano saka si dating Presidente Rodrigo Duterte. Pero itong mga kamot na pati buboksing. Eh pagiraray nagbabagoan mga kamot kay ni. Kung ano nasusuya na kan mga kuyom na palad. Tapos kunyan bako na bagang abrasa ngon yan. Ayan o man ang mga netizens man kaya. Pero pinag-iidolo pa rin dito itong nakakulong na nagpropagadan sa Pilipinas. Ini bagan katuntuhan po kan mga Pilipino digdi sa tuyang nasyon. Bawal na so arabrasan kundi itong kamot baga ni Duterte dudot-dot pag nakakuyom sa kapwa. Ay indahan luwas lugod kuyom na palad foundation. Ay ano ng Pilipinas ini abang suya. Kan mga nangyayari dahilan sa naki Duterte damay-damay ang gabos sa pagtios kan mga Pilipino. Orgulyo pa ninda na si Duterte iyo ang pagparatauanin dalang
Mga oro investigasyon ko, no? Pero, so kapakaanan kan mga Pilipinong makahirak, so nagkagaradan, so mga nagtitios, maayong pakiaraman mga congressman asin senador, basta hayahayan sa indang mga buhay. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kaiba niya to sa pagpaabot ni informasyon, si Glinda Biares, Jonathan Olivas, and man Raquel Caceres. Palado technical, si Cha Benaobra. Kuman sa transmitter, si Ricky Sagaya. Dapat si Apa. Kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa dong sawang pagantabay. Sa inman na sulok